Tshav ntuj zoo na cov phooj ywg na. Ib leeg nyob xwb tsis muaj dab tsi ua ces kuv lam tuaj zaum na cov phooj ywg na. Ib leeg nyob kho siab lam tuaj ntaus taub ua si, lam tuaj ntaus taub ua si tej kom txhob laj laj nyob ne cov phooj ywg yom. Lub sij hawm no kuv los kov taub me ntsis, muab tseg tso tau ntev ntev twb tsis ntaus lawm thiab, nws los twb tsis txawj thiab twb nov qab tag thiab. Txawm li cas los xij, txawm tias ntaus qhov twg yog tsis zoo no los nej cov phooj ywg txhua tus thov zam lub txim pub rau kuv thiab na. Vim rau qhov tias kuv twb muab tso tau ntev dhau los thiab ces nim no ib qhov tias nov qab zog thiab ntaus tsis tau zoo zog no los kav liam, maj mam kawm thiab maj mam xyaum ces yeej yuav txawj thiab yeej paub tau xwb mas cov phooj ywg yom. Yus xav kom kawm tau ces nyuj yim xwb, yog hais tias yus tsis ua siab deb ces yus kawm xwb ces yeej nyuj yim kawg nkaus na cov phooj ywg na. Tsis muaj dab tsi nyuj rau yus ne yom, tsuas yog yus siab tsis ntev yus kawm tsis tau xwb no cov phooj ywg na. Yog tias peb leej twg tsis paub no los peb maj mam kawm maj mam xyaum no cov phooj ywg na. Uas chiv thawj kuv yus yuav los ntaus ib zaj nkauj uas ua zaj twg na, ces ua ntej no mas yuav tsum luyện ngón ntej no cov phooj ywg, yuav tsum luyện ngón ntej tso, yus luyện cov ngón li no tso na, yus luyện ngón tso kuas, luyện ngón tso kuas cov ngón no, luyện cov ngón no kuas cov ngón no kuas muas na, muas na thiaj nyem tau zoo no cov phooj ywg na. Li no, ua ntej no mas yuav tsum luyện ngón, luyện ngón đô dê mi mus cov phooj ywg, luyện ngón đô dê mi mus na. Đô, đô, đô dê mi fa la, la si, si, đô, đô si, la, la sol fa mi dê đô. Nhưng mà no kuv mam ua siab rau nej, ua qe mus rau siab na, no seb kuv ua ib zaug zoo rau. Đô, đô dê mi fa sol la si, la si, đô, đô, đô dê mi fa sol la si, đô, đô si, la sol fa mi dê, đô dê đô si la sol fa mi dê, dê đô si la sol, sol fa mi dê đô, đô, đô. Yuav tsum luyện ngón li no tas tso ces mam li, yus li mam rov qab los vào việc, mam li rov qab ntaus na cov phooj ywg yom. Ví dụ như no tas ces kuv los ua ví dụ ib zaj nkauj rau nej. Kuv tshaab lug xyuas, kuv tshaab lug xyuas, kuv nkaum huab koj lub npe. Kuv tshaab txhais tes, hawm tas kuv ntsug koj hmoov, ua koj lub kaam, ua koj lub kaam, tag nrho hauv kuv lub sij hawm, hauv kuv lub sij hawm, loo tuaj sab tshaj, thiab kom hlub txhua txhua tus. Hu tias Haleluyas, Haleluyas, Vajtswv Yexus lub npe. Li ntawd ne cov phooj ywg yom, ib yam li uas kuv muab tso ntev dhau ces no ntaus los ntaus tsis tau zoo na. Kuv twb muab tso tau li uas ob xyoos no kuv twb tsis kov li lawm cov phooj ywg na, ces mus ua hauj lwm xwb twb tsis nyob tsev ntau li no, tsis ntaus ntau twb nov qab lawm thiab. Ces ntaus xwb twb tsis tau zoo thiab no los sawv daws pom no los sawv daws pab txhawb nqa rau kuv thiab no yom. Li ces kuv tsuas ib muab coj los ib hais qhia ntawm kuv tus kheej ib me ntsis cas rau nej cov phooj ywg txhua tus paub xwb no yom. Yog hais tias nej pom kuv zaj video no los thov nej txhua tus pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Thov ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg txhua tus, mam sib ntsib nej dua na.